Apaan sih botol kecap? Aduh, elah. Lu. Gua lawan lu giliran lu. Orang gua masih kecil. Lu kecil bayarannya paling gede. Halo, no. Awas bang, gua pakai tahu. Waduh. Waduh. Emang lu siapa? Eh bang, jalan-jalan mau liling, beli cabe, cabe keriting. Nih bang, gue kenalin pacarnya anjing. Woi. Ting mau sama bocah kecil. Eh bang, bawa kayu jangan banting, bunyi berisik, anak kelabang. Waduh. Dan kan kayu ting-ting, Dewi Persik, mantan gua bang. Eh, pala lu aja udah bawa mercon. Ngomong mulu. Enteng sama tangan lu nih. Kan baik banget mau ngapain? Menganterin Bang Raji, tutup di bangku persalinan. Eh, pelaminan, persalinan. Persalinan. Emang salah Pelaminan. Pala lu bawa kerang. Pelaminan. Oh permainan. Pelaminan. Gua antem nih. Udah gitu doang. Udah. Capek gua. Siapa yang bakal menang? Apa? Itu Hanif nggak pakai sendal maksudnya nunduk. Danta lu. Kalau gua kalah, gua nggak masuk ya. No, Nip, Baba Haji lagi ngerokok kantong no. Iya, no, lagi ngerokok kantong. Bukan pahanya kejepit.